Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Kalau ulang saking faidan hadama. Faidan hadama mongko ing dalem nalikane rubuh. Faidan hadama mongko ing dalem nalikane rubuh apa ruknun saka siji minhu saking baik. Kalau ini kalau maknanya yushiku mongko maraki dia. Betul maraki. Yushiku mongko parek ngawon. Yushiku mongko parek apa al baitu omah iku alal inhidami ing atase rubuh. Nah, minta pengawasan saya. Iku alal inhidami ing atase rubuh. Faida taraka mongko ing dalem nalikane tinggal sapa syakhsun awa-awaan. Asyama ing poso. Wajib mongko wajib alal hakim ing atase hakim wajib apa istitabatuhu ngongkon taubat ing syakhs atau amri taubat ing syakhs wa ta'ziruhu lan ngapoake syakhs Faidah lam yatub moko ing dalam nalikane ora taubat sapa syakhs Habasahu moko nahan sapa hakim ing syakhs wa mana'ahu lan nyegah sapa hakim ing syakhs anit ta'am saking mangan wa syarabi lan ngombe hatta ghurubi syamsi sehingga surupe srengenge wala yakfuru lan ora kufur sapa syakhs wa inna ma yukhafu lan angin pestine den kuatirake alai sapa alaihi syakhs den kuatirake ala su'il khatimati ing atase alane pungkasan fa idza mata maka ing dalem nalikane mati sapa syakhs wa huwa hali utawi syakhs iku ala hadhil halati ngatasi ikilah tingkah yufahuwa mongko utawi syakhs iku tahta masyiatillahi ing dalem ngisor-ngisore kersane Allah insya lamun ngersake sapa Allah yu'afa mongko ngapura sapa Allah anhu insya Allah mengersakake sapa Allah ing ngapura yu'afa mongko ngapura sapa Allah anhu maring syakhs wa insya Allah lamun mengersakake sapa Allah ing nyiksa yu'adzabahu mongko nyiksa sapa Allah ing syakhs lakin nahu tetap ini syakhs iku layak nudu ora langgeng sapa syakhs finari ing dalam neraka di anahu korona tentang satu ini kelakuan iku layak nudu ora langgeng via ing dalam nar sapa man wong kana kang ono iku fi qalbihi ing dalam atine man apa mithqalu sak bobote semut budak min imanin saking keimanan saking iman. Jadi ada dua perincian orang-orang yang tidak mau berpuasa. Yang sampai menyebabkan kufur itu kalau mereka nggak puasanya karena
melawan Islam atau tidak percaya dengan kewajiban puasa, maka jelas kafir sesuai dengan kesepakatannya para ulama. Namun kalau malas-malesan atau Islam KTP ini mungkin tidak puasa, tidak sholat, tapi ikut lebaran. Pokoknya kalau hari-hari besar Islam ikut merayakan, tapi kalau disuruh puasa sulit, disuruh sholat sulit. Ini bukan karena apa, tapi karena males dan kelelahan. Maka ini nanti gak nyampe kufur menurut mayoritas ulama. Hanya saja kurang Islamnya. Islam itu kalau semua rukun Islamnya dilakukan, maka kokoh keislamannya. Jadi kalau salah satunya ditinggalkan, ya maka hampir rubuh rumahnya, seperti itu. Nah, kalau di negara Islam, orang-orang yang nggak puasa ini, pemimpin itu wajib atau coro hakim itu berarti ya hakim bukan nggak bisa pemimpin ya. Aparat negara yang membidangi bagian agama keagamaan itu wajib untuk menyuruh warganya yang tidak mau puasa untuk taubat, untuk puasa, wajib diberi takziran. Sama halnya dengan sholat pun demikian sebenarnya. Ada kewajiban dari aparat negara untuk memerintahkan warga negaranya yang tidak mau sholat untuk segera taubat. Kalau nggak mau taubat, kalau orang yang nggak mau puasa di penjara, terus nggak dikasih makan sampai maghrib. Ya, tapi ini apa namanya belum terlaku dan Indonesia ini. Dan di Indonesia kita jalan-jalan pagi-pagi, tidak usah jauh-jauh, Pulau dan Kediri Mawang, jalan-jalan pagi-pagi. Kalau di daerah-daerah yang sepi, ada warung buka pagi-pagi bau kopi, tapi yang nongkrong bapak-bapak. Si nongkrong mama kan masih bisa kesunutan nih. Oh, jangan-jangan head. Ini yang nongkrong sebut jam 6 nih kok bapak-bapak tadi nongkrong. Kakak dari Indonesia mau betul purun poso, tapi ingin foto melu foto atau betul melu poso tapi melu buko. Ini kakak. Lantas napa beda nih, kali murah, kali boyo. Kalau kalau beda sini gitu. Jadi bukan kufur, tapi dikhawatirkan dari maksudnya khawatirnya nanti kalau meninggal suul khotimah. Suul khotimah pun sebenarnya dari misalnya juga andaikan dia mati dalam keadaan begini suul khotimah, atau andaikan dia mati dalam keadaan begini lo gak mau puasa, tapi masih iman kali Gusti Allah, masih asyhadu alla ilaha illallah masih di hatinya. Syahadat masih di hatinya, betul perlu melakukan rukun-rukun Islam sendirian, gak mau melakukan rukun Islam yang lainnya. Maka nanti ya sebenarnya takdirnya dipasrahkan oleh Gusti Allah. Dipasrahkan Gusti Allah, ya Gusti Allah kan sangat pula ya. Allah maafkan, kalau Allah ingin menyiksa ya Allah menyiksa. Ya sebenarnya tidak hanya orang yang demikian saja yang tahta masyiatillah. Semua orang di dunia ini walaupun dia puasa, kalau meninggal ya tahta masyiatillah. Sesuai, pokoknya semuanya sesuai dengan kehendaknya Allah. Ya Allah boleh-boleh saja menyiksa orang-orang yang beribadah kepadanya, dan ganjar orang-orang atau memberikan pahala orang-orang yang tidak beribadah. Itu rasanya Gusti Allah. Kalau kita makhluknya ya, kita makhluknya. Cuman innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan menyalahi janjinya. Di kantor kita dan dunia ini ibadah ini ku sangat dipertanggungjawabkan boten. Mau ibadah kadang-kadang bukan enten ganjarani. Ku sangat ibadah boten ganjarani. Ibadahnya kecampur kali riya, ibadahnya kecampur kali penyakit hati liyane. Ya mulai pun langsung ngilangi ganjaran ibadah. Maka dari itu meninggal semua tahta masyiatillah, kita butuh yang namanya syafaat. Jadi runtutannya tapi dipangga sebagai orang Islam dan boleh berpedoman demikian.
Terus nggak usah puasa, nggak usah sholat. Mau nanti kalau meninggal loh, semuanya terserah Allah. Tidak boleh begitu. Tadi dunia ini tujuannya untuk beribadah. Ibadahnya bukan karena apa, tapi karena kita hambanya Allah. Jadi itu kok ibadahnya karena menghambakan diri kepada Allah. Makna saumi utawi maknane poso. Fil lughati ing dalam lughati, ing dalam bahasa, ing dalam cara bahasa iku mutlaqul insaki. Mutlaki ngeker hatta adil kalami sehingga saking kuneman. Pokok menahan diri. Walaupun toh itu dari berbicara, itu sudah dikatakan puasa secara bahasa. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala, inni nadartu lirrahmani shawma falan ukallimal yawma insiya. Niki Allah menceritakan ucapan dari Siti Maryam. Ini termasuk tuhune ingsun iku nadartu nadar sapa ingsun lirrahmani kaduwe pangeran. Kang welas kasih. Nadar soman ek poso falan ukal lima mongko ora bakal ngunemi sapa ingsun al yauma ing dalem iki dina insiyat ing menungso. Puasa yang diartikan, yang dimaksud oleh Siti Maryam bukan berarti puasa tidak makan, tapi puasa tidak berbicara kepada siapapun orang di hari itu. Nah, sampai ketika ditanya orang-orang fa'atat bihi qaumaha tahbiru, ditanya orang qalu ya Maryam laqad ji'ti syai'an fariya. Fa'asyarat ilaihi, ya, yang pas jawabannya dengan isyarat, tidak berbicara. Wa fi syar'ilan ing dalam syara, dan ing dalam cara syara iku al-imsaku ngakar an jami'il muftirati, saking sakabehane pira-pira perkara kang batalake min tulu'il fajri, saking awet metune fajar, saking awet metune fajar ila ghurubi syamsi tumeka maring surupe srengenge. Biniyatin kelawan niat maksusatin kang den tertentuake, maksusatin kang den tertentuake ala wajhin ing atase dalam maksusin kang den tertentuake. Kalau dari segi syaratnya, puasa mengandung arti menahan diri dari segala hal yang membatalkan puasa, mulai dari terbitnya matahari, terbitnya fajar, sampai tenggelamnya matahari, dengan niat yang khusus dan dengan cara yang khusus. Ahkamu shaumi utawi iku hukume pira-pira hukume poso. Utawi iku pira-pira hukume poso. Al-wujubu ay al-awwalu al-wujubu. Tegese utawi kang kawitan iku al-wujubu wajib. Ka Ramadhan kaya poso Ramadan. Wan nadaru lan poso nadar. Wal kafaratu lan poso kafarah. Sawaun iku padha uga kafaratul yamini utawi kafarate sumpah. Utawi kafarate sumpah amir dihari utawa dihar, sumpah dihar. Aw ghairiha utawa liyane yamin amir dihar. Utawa liyane dihar. Aw ghairiha utawa liyane dihar. Wa shaumilan poso fil haji ing dalam haji. Abil umrati utawa umrah badalan halida diganti an dzabhil fidyati, saking nyembelih hewan tebusan. Wal istisqa ilan poso krono salat istisqa. Lan poso krono amrih nyuwun udan. Amrih nyuwun iki. Lan poso krono amrih udan ngoten. Boten krono salat istisqa sekenak. Lan poso krono amrih udan. Terus wonten dipasani. Ida amara ing dalem nalikane perintah sapa al-hakimu Pak Hakim. Wal qada wal istisqai ida amara al-hakimu wal qada lan poso qada. Itu semua hukumnya wajib. An-nadbu
Ai asani an-nadbu. Tegese utawi kang kaping pindho iku an-nadbu sunnah. Wa utawi an-nadbu poso sunnah ya atau hukumnya sunnah. Iku salah satu aksamin telu pira-pira panduman. Ada 3 macam kalau puasa sunnah. Jadi teman-teman perlu membedakan Ramadan, nadar, kasyarot, puasa pengganti fidyah, puasa istisqa yang telah diperintahkan hakim, dan puasa qada semua wajib. Ada beberapa perbedaan antara puasa wajib dan sunnah nanti yang insya Allah akan kita bahas. Salah satu hal terkecilnya adalah kalau puasanya wajib tidak boleh dibatalkan sesuka hati, tidak boleh. Tengah-tengah puasa dibatalkan tidak boleh. Itu yang paling ringan pembahasan tentang puasa wajib. Kalau puasa sunnah kan boleh, puasa sunnah boleh. Karena banyak dari teman-teman itu yang belum paham. Nazar wajib nih, nazar wajib. Beberapa masih ada yang menjanggalkan hal ini. An-nadbu wa huwa salah satu aqsamin al-awwal utawi kang kawitan iku maposo yatakarraru kang wala-wali apa ma ditakarru risinina kelawan wala-wali pira-pira tahun. Berulangnya karena setiap tahunnya, karena tahunan. Puasa sunnah tahunan. Kasawmi yaumi arafata, kaya poso dina Arafah. Wa tasu'a lan dina tasu'a, wa asyura lan dina asyura. Sittin lan poso 6 dina min syawal. Min syawalin saking bulan Syawal. Syawalin. Pokoknya dari kalang liyane mengkono-mengkono, lang liyane mengkono-mengkono saumi yaumi Arafah. Lang liyane mengkono saumi yaumi Arafah ila akhirih. Afani utawi kang kaping pindho iku maha poso ya takararu kang wala-wali apa mah ditakaruri syuhuri kelawan wala-waline pira-pira bulan. Puasa bulanan yang berulang karena pergantian bulan. Kal ayami koyo kal ayamil bilbi koyo pira-pira di kal ayami koyo pira-pira dino al bilbi kang putih. Wa hiya utawi al ayamil bil iku as-salisata asyrata warrabi'ata asyrata wal khamisata asyrata minasyahri saking bulan tanggal 13, 14, 15 minasyahri saking bulan. Wal ayyamil lan pira-pira dina asudi kang ireng. Wahia utawi al ayyami sud iku salah satu ayyamin telu pira-pira dina min akhir syahri saking akhir bulan. Yang jarang kalau di Indonesia atau di pesantren itu yang justru malah puasa ayyamil bid nih. Yang sering kan teman-teman punya wajibah puasa Senin Kamis. Kalau yang jarang mengamalkan justru malah puasa ayyamil bid. Padahal kalau melihat cerita santri-santrinya Habib Umar itu di Darul Zahra, Darul Mustafa sana mewajibkan santri-santrinya puasa ayyamil bid. Supaya apa? Untuk agar mendapatkan fadilah dari puasa ayyamil bid ini. Wakilahnya ceritanya dari ayyamil bid ini itu riyen apa namanya? Rian waktu Nabi Adam turun dari surga itu menghitam kulitnya, menggelap, tidak seputih ketika di surga. Karena dosa yang dilakukan oleh Nabi Adam. Ceritanya awalnya demikian. Lalu oleh Allah diberikan cara untuk bertaubat dengan puasa ayyamil bid. Tanggal 13, 14, 15 tiap bulan. Pas puasa sehari kembali memutih. Puasa lagi putih lagi. Puasa lagi kembali putih seperti yang di surga. Itu cerita awalnya, sunnahnya ayyamil bid.
Tapi kalau dari segi bahasa, kenapa kok namanya Ayyamul Bid? Gara-gara bulan sedang terang-terangnya di tanggal-tanggal ini. Sama halnya dengan Ayyamis-Sud. Kenapa kok Ayyamis-Sud? Karena bulan sedang gelap-gelapnya di tanggal-tanggal akhir bulan itu. Tapi kalau dari segi hikmahnya demikian ceritanya. Sehingga orang kalau mendawamkan puasa Ayyamil Bid, jauh Habib Umar, fadilahnya juga sama seperti Nabi Adam tadi. Disucikan hatinya dari kotoran-kotoran, disucikan dari dosa-dosa, seperti halnya Nabi Adam yang kembali putih setelah berpuasa Ayyamil Bid. Saking wajibnya terus saya tenggiri tarik, itu tenggiri pondok Habib Umar, betul-betul panganan. Kayak tanggal 13, 14, 15, betul-betul malam suci, betul-betul. Gimana itu kita lihat pun ajeng pukul sampai kadis Ramadan, saking wajibnya. Asal itu tawi kang kaping telu iku ma poso ya takaroru kang walawal ya poma ditakaruril asabi'i asebab walawaline pira-pira minggu kal itsnaini koyo poso Senin wal Khamis lan poso dina Kamis. Al karahatu ay asalitu al karahatu ay asalitu al karahatu tegese utawi kang kaping telu iku makruh. Wahya utawi al-karoha iku ifradu yaumil jum'ati, nyuwijake poso dina Jumat, awis sabti utawa dina Sabtu, awil ahadi utawa dina Ahad. Poso middari lan poso taunan, poso naon. Lima kajuwe wong yaksha kang wedi sapa mang dororon ing bahaya. Au fawatihaqin utawa potihak. Puasa naun gak boleh kalau berpenyakit. Makruh maksudnya, bukan gak boleh. Ini dialami oleh ibu Umi. Ibunya Umi itu setelah ditinggal oleh ketika akan ditinggal oleh menurut ceritanya, ketika ditinggal oleh Mbah Gofar meninggal, karbonya meninggal, itu diberi amalan. Kamu kuat yang mana? Milih daimul wudu atau puasa setiap hari. Nentutan beliau niku. Akhirnya kan bagi saged daimul wudu. Akhirnya pilih yang puasa setiap hari. Jadi setelah ditinggal suaminya, setelah tinggal Mbah Kakung kula atau abahnya Umi, beliau puasa setiap hari. Setiap hari puasa. Sampai sepuh, sebenarnya pun sakit. Kadang-kadang sakit nih, yang sepuh kan mestinya sakit dengan fisiknya yang muda. Nah, anaknya yang kemudian meminta untuk tidak berpuasa karena memang suami dari itu kalau lima yakhsha dororon, maka hukumnya lebih baik mana secara medisnya puasa dan tidak puasa. Kalau secara medisnya tidak baik, lebih baik tidak berpuasa, maka ya makruh kita berpuasa. Au fawati haqqin, tidak terlaksananya hak. Ini biasanya abuya kalau ada pasangan suami istri, kok yang laki-laki misal punya wazifah puasa setiap hari, itu paling dia kena gede melas bojone ini bagi yang tahu-tahu saja. Al-hurmatu tawi ai ar-rabi'u iku al-hurmatu. Tegese utawi kang kaping 4 iku al-hurmatu haram.
Wahya utawi hormah iku kismaini iku kismani atau iku kismaini kismani sana. Wahya utawi hormah iku ala kismaini ing atase rong panduman. Ala kismaini. Kalau iku kan mesti kismani. Al-awwal utawi kang kawitan iku haramun haram ma'asih hati ing dalam serta syah wagi la'alal munasib kalau tidak qismani nggih ala qismaini. Kalau mau qismaini ada alanya, kalau tidak pakai ala ya qismani pakai alif. Iku haramun haram ma'asih hati serta sah. Haram tapi sah. Wa utawi haramun ma'asihah atau wa utawi al-awwal iku shaumuz zaujati posone bojo wadon tatawuan krana poso sunnah iduni idni zaujiha kelawan tanpa izin bojo lanangi zaujah kelawan tanpa izin bojo lanangi zaujah. Atani utawi kang kaping pindho iku haramun haram ma'a dari sihati sertane ora anane sihat sah. Sekarang orang sah, haram tapi betul sah, haram dan tidak sah. Nahwu saumi la'idaini iku padane poso riyoyo loro wa saumi ayyamit tasyriqi lan poso pira-pira dina tasyrik. Wa saumi nisfi lan poso separo al-akhir kang akhir min Sya'ban saking bulan Sya'ban. Wa saumi yaumi syaki lan poso dina syak. Maka di akhir akan diterangkan puasa hari syak itu bagaimana. Ru'yatul hilal utawi iku mertelaake ningali hilal. Jumhurul ulama wajib puasa itu kalau hilal sudah terlihat demikian. Jadi di Indonesia ini kan kita sudah biasa nih dengan perbedaan penentuan awal puasa dan lebaran. Ada yang kemarin puasanya awalnya Kamis, ada yang Rabu. Bahkan Fahad itu mondok di Banten puasanya Jumat. Nanti pulang ke Lirboyo lebaran ikut Lirboyo dan diskon. Ya. Bagaimana maksudnya ru'yatul hilal? Ila ru'ya ing dalam nalikane den tingali apa al-ilahi kaduwe wong ini hilal al-mustaqbalati sekarang siang maka nanti berarti diati ora kaduwe wengi kang wis kelewat kalau yo baru mongko ora den milang-milang apa hukmuha dan nahari hukume ikhlas rino wa idza ru'ya lan ing dalem nalikane den tingali apa hilal fi baladin ing dalem negara siji duna baladir orang negara kang weneh ya fa inta qaraba mongko ing dalem mongko lamun parek pinarekan apa baladani amma mongko nyumrambai apa al-hukmu hukum laguma kaduwe baladani wa ila lamun ora taqaraba lan lamun ora taqaraba yo fala mongko ora amma. Kalau satu negara melihat hilal yang lain tidak, kalau berdekatan maka hukumnya bisa umum untuk keduanya. Jadi satu yang melihat, satunya tidak, bisa puasa semua besoknya. Tapi kalau tidak berdekatan maka ya tidak bisa umum hukumnya. Wal bu'du tawi atuh iku bi ikhtilafil maqali'i kelawan beda-bedane beda-beda matla. Nah, kan kalau berdekatan tadi ini, yang enggak berdekatan yang jauh seberapa? Ya tergantung setiap perbedaannya matla. Apa itu matla nanti di akhir. Kal Hijazi koyo Hijaz, wa Misr lan Misr. Papilalan dan ucapake bimasa fatil qasri ay al-bu'du bimasa fatil qasri. Tegese utawi atuh iku bimasa fatil qasri kelawan
jarak wenangi ngosor sholat, jarak wenangi ngosor sholat, Umdatus Salik fi ba'dil nusakh al-Bughiyah, dan diambil dari kitab al-Bughiyah fi ba'dil nusakh. Kalau di Indonesia sebenarnya sangat simpel, yang paling enak, apalagi yang sudah biasa diikuti oleh Lirboyo. Panjenengan nunggu sidang isbat pemerintah beres, ikut pemerintah. Dahulunya sebenarnya kalau pemerintah sudah menetapkan, maka bagi warga negaranya wajib hukumnya untuk ikut pemerintah. Cuma ya beda lagi, kembali lagi ya. Di Indonesia ini kiai-kiainya pun mengambil pendapat yang berbeda-beda. Ada yang tetap pakai hisab penghitungan tadi. Kalau pakai hisab jadinya beda-beda itu tadi. Ada yang jadi Kamis, ada yang Rebo, ada yang Jumat. Ya, kalau panjenengan di Lirboyo dan ikut Lirboyo, ya ikutnya pemerintah. Sehingga kalau teman-teman di rumah nanti kapan lebaran, kapan puasa, aku nggak usah bingung-bingung melihat Lirboyo, nunggu pemerintah. Karena Lirboyo pasti ikut pemerintah. Nggak pernah Lirboyo tidak ikut pemerintah. Pasti keputusan lebaran itu nunggu sidang isbat terlebih dulu, baru kemudian diumumkan di berbagai pesantren di Lirboyo, unit-unitnya Lirboyo. Idza syabaha ing dalam nalikan diserupa apa asyhuru pira-pira wulan ala mahbusin ing atase wong kang den tahan wa nahwihi lan sapadane mahbus ijtihada mongko niti sapa mahbus wujuban kelawan wajib poso malan poso sapa mahbus lan poso sapa mahbus fa ini stamar mongko lamun terus apa al-iskalu kesamaran atau al-iskalu kemuskilan awafaqo utawa kesamaran yang awafaqo utawa nyocoki apa saum Ramadan ing Ramadan awma utawa wulan ba'da kang tetep ing dalam sakwise Ramadan ya sahha mongko sah apa saum wa in wafaqo lan lamun nyocoki apa saum ma ing wulan qabla kang tetep ing dalam sadurunge Ramadan lam yasiha mongko ora sah. Kalau kola lamun ngucap sapa mahbus Lailatul Talatina ing dalam wengi 30 di Ramadan saking Ramadan ngucap ingkana lamun ono godan ingkana lamun ono apa yaum godan ing dalam sisuk iku min Ramadana saking bulan Ramadan karena mongko utawi insun iku co imun wong kang poso wa illa lamun ora kana famukdirun mongko iku wong kang mokel pakana mongko nuli ana apa yaum iku min Ramadan saking bulan Ramadan soha mongko sah apa sawung bi khilafi ma law qala kelawan beda di masalah bikhilafi ma kelawan beda di masalah laukola lamun ngucap sapa mahbus Lailatul Talatina ing dalam wengi tanggal 30 min Sya'ban saking Sya'ban ngucape idza kana ing dalam nalikane ono apa yaum dan ing dalam sisuk iku min Ramadan saking bulan Ramadan fa ana mongko utawi insun iku imun wong kang poso wa ilalan lamun ora kana ya fa muftirun mongko iku wong kang mokel lam yasiha mongko ora sah apa saumu posone mahbus sawaun iku padha uga jazama utawi yen to mantep sapa mahbus biniyati kelawan niat aula utawa ora jazama di anal asla karena teman setuni asale iku bako Sya'ban tetapi bulan Sya'ban hatta wa ingkana sehingga senajan ono apa yaum iku min Ramadan saking bulan Ramadan hakikatan ing dalam sejatinya. Tapi jarang nih sudah orang yang
ditahan yang tidak tahu sama sekali bulannya. Di Indonesia ini insya Allah kalau tahanan itu diberitahu semua nih, karena mayoritas penduduknya muslim. Jadi kalau di Indonesia kalau tahanan ya diberitahu bulan puasa demikian. Advice-nya juga sudah nyampe ke lapas-lapas begitu, bulan puasa itu sudah sampai ke sana. Cuman mungkin ini berlaku kalau yang menahan bukan aparat negara. Contoh, ditahan orang yang zalim. Mahpus kan tidak selalu aparat negara yang nahan, orang zalim yang nahan. Maka berarti dia harus ijtihad sendiri kapan bulan puasanya. Ya dengan cara hisab juga bisa menghitung, ijtihad pakai tanggalan disaged ya, dihitung begitu. Kalau nanti andaikan terus-menerus samar, gak jelas-jelas kapan bulan puasanya, atau puasanya dia untuk ngepasi Ramadan atau ngepasi setelahnya Ramadan berarti Syawal, maka sah puasanya. Tapi kalau ngepasinya Sya'ban maka tidak sah. Jadi kalau nggak ngepasi Sya'ban berarti wajib qadha nanti. Tapi kalau ini ada permasalahan lagi, andaikan dia di malam 30 niat benjang puasa, kalau besok puasa saya puasa, kalau besok Ramadan saya puasa, kalau enggak saya mokel. Ternyata Ramadan besoknya belum lebaran, maka sah puasanya. Beda kasus kalau semisal dia ucapkan niat demikian di malam 30 bulan Sya'ban. Kenapa? Kalau di bulan Sya'ban enggak sah walaupun dia mantap sekalipun. Karena kalau di bulan Sya'ban al-aslu Bekau Sya'ban, yang asli itu yang asli, yang asalnya masih Sya'ban, masih tanggal 30 Sya'ban, walaupun toh secara kenyataannya sudah masuk Ramadan, tetap boleh bisa. Jadi harus tahu dulu besok itu Ramadan atau enggak, begitu kalau bulan Sya'ban itu. Yushtaratu dan syaratati, aku antakuna yang to'oh aku ar-ru'yatu ningali hilal, iku ba'dal hurubi ing dalam sakwuse suruk. Fala athara mongko ora ono lapet iku maujud liru iyatihi maring ningali hilal nahar ing dalem wektu dina. Kalau ru'ya mongko lamun den tingali apa hilal yauma salatina ing dalem dina 30 min Sya'ban saking bulan Sya'ban, yo fala numsiku mongko ora ngekel sapa kita. Kalau terlihat hilalnya di tanggal 30 maka tidak puasa. Kita nggak puasa memang waktu itu ya. Gak kemudian gak ada sunnah makar juga gak ada. Walau ru'ya lamun ditingali apa hilal yauma salatina ing dalam dina 30 min Ramadan saking bulan Ramadan, yo la muftiru moko ora mokel sapa kita. Dilihat hilal terlihat di tanggal 30 Ramadan siang hari, ya maka tanggal 30-nya tidak mokel. Karena hilal itu untuk malam yang selanjutnya. Walau tabatalan orang tetap apa ru'yah biru yati lan orang tetep opo ru'yah sekedar wala sabata lan orang tetep opo hilal lan orang tetep opo hilal biru yatin kelawan ningali mana niyatin kang bangsa turu kaanggola koyo yen to ngucap sapa syakhsun awa-awaan ngucap inti teman setuhune ingsun ini teman setuhune ingsun iku aitu ningali sapa ingsun an-nabiyya ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fitnaumi ing dalam turu qailan hale kang dawuh hale wong kang dawuh ghadan ing dalam ghadan utawi sesuk iku min Ramadan saking bulan Ramadan saking bulan Ramadan. Li'adami dhabtir ra'i krana ora anane nami kula krana ora batesine wong kang mimpi. Ora kenapa? Ora anane batesine wong kang mimpi. Krana ora anane batesine wong kang mimpi. Tapi kalau tahqiq mal ini insyaallah pinjam.
Lali syaki ora krana mamang fi ru'ya ing dalem mimpi. Lali syaki ora krana mamang fi ru'ya dalam mimpi. Dan tiang matur, mau dalu kula mimpi Kanjeng Nabi. Dari malam saya mimpi Nabi dawuh di dalam mimpi saya besok itu bulan Ramadan. Ini tidak bisa kemudian menetapkan hilal tanggal 1 Ramadan dengan mimpi. Bukan karena mimpinya yang salah, bukan. Tapi orang yang mimpinya itu loh yang belum bisa dipercaya. Maksudnya tidak setiap orang yang mimpi bisa menetapkan hilal kan, betul. Ada syarat-syaratnya. Lau roja'a al-i'ana, lau roja'a lamun narik balik sapa asyahidu wong kang nyekseni ba'da syuru'ihim ing dalem sakwise tumandangi muslimin fi shaumi ing dalem poso lam yajuz mongko ora wenang lahum kaduwe muslimin apa al-fitru mokel di anna syuru'a krono teman setuhun itu mandang fi dalam shaum iku bimanzilatil hukmi kelawan ngenggon-ngenggoni hukum bisyahadati kelawan kasaksian. Bisyahadati kelawan kasaksian. Kalau sudah kadung puasa, walaupun orang yang bersaksi ini mencabut kesaksiannya, tidak boleh mokel, tidak boleh. Karena dengan mereka berpuasa, orang-orang muslim berpuasa, ini secara pastinya dia menghukumi kesaksian orang yang bersaksi tadi. Lau ra'ahu lamun ningali ing hilal seperti koton wong kang kena percaya. Walam yashhad lan orang nakseni seperti koh. Orang nakseni seperti koh ing dal hakim ing dalam hakim. Ada yang lihat hilal tapi tidak dilaporkan kepada hakim. Awalam yakun utawa ora ono iku bil baladi ing dalam negara sapa hakimun pak hakim. Daerah itu nggak ada pemerintahnya. Aukan utawa ono ikulah kadue balad sapa hakimun hakim walam yakbal hulan orang nerimo sapa hakim ing fiqh lan orang nerimo sapa hakim ing fiqh lazima mongko wajib sapa saumur roi posone wong kang ningali enten pemerintah dari boten diterima kesaksiannya. Maka yang wajib puasa hanya yang melihat saja. Wama utawi sapane wong akhbarahu kang paring kabar sapa tikoh ingman wa taqudalan nekotake sapa mansud kohu ing penagisi tikoh yaiku ayyasuma yen to poso sapa man. Kalau orang yang dikabari meyakini orang yang memberi kabar ini benar, maka ya wajib puasa juga. Fa'in dan nama kalamun nyono sopoman syidkohu ing temeni fikoh walam nya'takid hulan orang nekotaki sopoman ing syidkoh. Kalau menyangka, hanya menduga dia orang yang jujur tapi tidak sampai meyakininya, maka jaza mongkawanang lahu kaduiman apa asomu poso walam yalzamhu dan orang wajib sopoman ing sawum. Hanya boleh puasa tapi tidak wajib. Ittihafu ahli Islam. Ittihadul matla' wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.